Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel so. Khe tini bo video sa ang rao no sisa sa ye khnari nai. Je miya wo ang keha video upload khemo tong ou, abo video khe buktuima hing khe Russia bari yo keha mma bai bsa no nouh wo hah ye taing khui nang thanng mi hing ye keha ang rao no sa ye khnarimo. Abo ma video no tui ye se tini ang rao no bo video sa sa ni mchu ou. Hing khe miya wo je nrao video nuhsaomo, abo video keha fake se. Hing khe abo fake khe brekhe ong mi hing khe, aboro keha ang kauma salaimo call recording pho no nrao khna khna. Hing khe abo call recording yo keha Probit Reang hing ye naiha, abo bung khe Kalajari, West Kalajari ni hing ye sa ou, Gondachora ni West Kalajari para ni hing ye sa ou. Hing khe abo bung fake information rimo ni baoh panda wo se tini yo bodei khe abo ma khupo ksaih ye thanng ou. Khe bung se aro wo kauma salai phuh wo bung se kaham khe ye bung se serious khe ye sa khnari ou, khathoinaima khe ye. Hing khe bung bai ang kauma salai phuh wo pho ang bung no buai buai sungmo se abo Probit Reang hing ye naiha no. Hing khe abo Probit Reang no sungmo bung se sa ou, ang ro para sam ni brouh no, ro aini para khe West Kalajari para ni hing ye. Hing khe bung abo Russia bari sam ni para ni brouh se hing ye bung sasaoh sa ou. Khe abo dei khe bung sa ye fake information rimo ni baoh panda wo se nrao no ang bo khupor sa ye khnari ou miya wo. Hing khe abo ma khe tini yo khe taoh wo khe fake ong ye thanng ha ba kauphi khupo ong ye thanng ha, abo khupo totally kauphi sei. Tini yo keha police station ching yo call phai ha, aini thing yo police station ching yo keha OC ang no call khe ye sa khnari ha. Hing khe abo sir bai ang kauma salai ye, bung bai buju khe ye salaipai ha. Khe salaipaimo ni yakgu wo, abo ni khupo no ang nrao no tre waiha sisplang ri yag nai ni baoh panda wo khe bo video cheha tre waiha ang snam phi mi sei. Tma hing khe je miya wo khupo ksaih ye thanngmo, abo khupo no chung khathoi yag nai ya, abo totally fake sei, abo fake news sei, abo fake ongmo khe abo brouh keha ni baoh panda wo se, bung fake information rimo ni baoh panda wo se, tini yo bodei khe chung kauphi khe ye ksaihlai ye thanng ou. Khe abo ni baoh panda wo nrao abo no ta khathoi di, abo ma fake se, abo chini Tripura wo ongmo ya. Ajang khaoh bai taoh wo maha pho no abo dei khe ong ya, ajang khaoh bai kchangma se, kama se, area kama se, ajang khaoh bai maha pho bodei bodei khe bahlai ktolai ong ya. Khe abo ni baoh panda wo joto nrao ta khathoi di. Khe je nrao aini video no je miya wo ang upload khemo abo no je nrao nuhsao ye tongnai, nrao joto ni thing yo ang khoma saing ou, nrao ano khoma khe di. Tma hing khe ang pho keha brouh fake information ri hoihmo ni baoh panda wo khe ye nrao no ang bo khupo no daiphroi phut khe ye public no sirimai khe chawa no hing ye ang abo video no snam se. Himba arphuh abo kathaoh phuh wo khe kauphi hing ye thanng ha. Hing khe abo kauphi sanai khe Probit Reang se, bung West Kalajari para ni. Takhu nung bo videos no nai ye tong mi asing khe, nung tikna khe tong di, nung bodei khe fake information buskang ching yo tre ri ni ta choung di, keha no pho, ang nung pho tre being no pho nung bodei khe ri ni ta choung di. Nung tma hing ye chung social media no nung nini nuhmoi bai kra thonglai tong dei hing de chung. Bo le nini nuhmoi bai nung kra thonglai tongmai ya, bo le keha social media se, pa ha ni brouh bai krunglai ya naima ni keha platform se. Are mi nung jeba information ri pho kaham no kaugboi ongmo no nung khupo rimai ha sing khe ham nai. Hing khe nung bodei khe ye taoh wo bodei khe nung nini information rimo ni baoh panda wo se, taoh wo bodei khe video viral ong ye thanng ou. Are mi nung tikna khe kau sa di taoh sisa. Hing khe tre boro ang tre thaiha nung no kau kchaih mchu phi ou. Taoh wo nung choung tong khna, kauphi information ri ye ba kauphi sa ye, bo YouTuber ongnai rao no ba khupo sa ye tongnai rao no, borao no police bai rom rigra nung hing ye choung ye nung bo samung no khe mi de ang sisouh ya. Himba arphuh nung tikna ong nai nangmo le. Taoh le nini nouh wo police souhmaimo ni somoi pho tongmai ou, brephuh wo nini nouh wo police souh no si ya, nung tikna khe tong di. Kaham khe nung tongsao di, je nini explanation ri naima nung police rao bai kma rao bai malai ha sing khe, police rao nini nouh wo souh ha sing khe ba police rao nini no call khe ha sing khe kaham khe information nung ri ni nang nai. Explanation nung kaham khe rimai ya ha sing khe nung jail wo thanngmai naima ni lama pho tong ou. Khe baso no ang no sa ni mchu ou, tre buskang wo le nung bodei khe fake information ta ri di keha no pho. Tma hing khe chung hakcha zaga ni brouh se, Tripura wo gbangma jang jang ni brouh tong ou, north ni tong ou, south ni tong ou, Dolai ni tong ou, abo dei khe district bai district bai ni brouh tong ou. Hing khe je hakcha wo tongnai brouh rao le je khupo sanai, je information rinai, bung no no khathoi nai. Hing khe abo ni baoh panda nung bodei khe fake information rimo betha khe chaya, taoh wo nini sahka wo khaukchi mangmaimo ni somoi bo souhphai mai ou, tre gbang baluh ya nini nouh wo police souhmaimo ni jora pho tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo nung mai chá khong khe mai kaham khe chá ye choungsao ye tong di. Police rao phai khe brekhe explanation ri nai, abo no kaham khe choungsao ye tong di. Kaham khe explanation rimai ya sing khe nung jail wo thanng naima ni nini lama tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo keha pho ta khathoi di, khe abo video no pho no ang delete khe nai ha, nrao tre nai ye nuhmai ya nai, aini channel wo a video no ang delete khe nai. Hing khe Probit Reang, nung pho tikna khe tong di, abo nini mkhrouh mingmo no nung thir khe di. Bodei khe nung tre buskang wo pho, bodei khe tre bini no kauphi sa sing khe, nung bang baluh ya nouh wo ma tong ya thanng nai, nung jail wo tongnai thanng nai. Nung fake information rimo ni baoh panda taoh wo bsa khupo ksaih ye thanng, nung choungkha ye nai. Mobile full charge khe ye zai khe tongsao di, nini thing yo jephuh wo pho police rao ni call souhmai ou, police rao ni call souh khe, nung kaham khe kau sa di, sorry kma kunu abo dei khe khoma saing di, sir song nung no call khe ha sing khe, ang keha fake information ri dei tham sei, nung sasa wo nini kromo no nung kose di, are khe nung jail wo thanng ye dailom tui nung naima klái nai. Khe baso no ang samchu ou, bo no tui ye, khe abo ni baoh panda nrao joto please uaingsouh ye nrao abo ma video no nrao ta khathoi di, abo ma fake se. Aini channel ching yo pho no ang abo no remove khe nai ha, ba delete khe nai ha, tre nrao nai nuhmai ya nai abo video no. Khe abo totally fake se, bo Probit Reang ni baoh panda wo fake information bung rimo ni baoh panda wo khe ye, abo ma khupo pho kauphi sa dei tham se. Khe chung baso no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo ching kathaoh ya jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.